Cov ib tsoom phooj ywg, cov kwv cov tij uas nyiam kev lom zem sawv daws, coj nej los nrog kuv saib Nyuj Sib Nraus nyob rau hauv tshooj YouTube Nyuj Sib Nraus. Yuav muaj nyuj twm sib nraus zoo saib, nyuj txawj kub, nyuj nrau kub, nyuj kub ntev nyob rau teb chaws Nyab Laj yav qab teb. Yuav tsim tau kev lom zem pab rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nyiam nyuj tau saib tsim kev lom zem nrog rau sawv daws. Yog nej saib pab tau nej muaj kev lom zem, coj nej pab nias lub tswb, pab txhawb nqa, thiab yog nej xav pom zaj tshiab txuas ntxiv mus, nej pab nias lub tswb. Txhua txhua zaj uas kuv tso tshiab nej yuav pom, yuav yog tus xub xub pom ua ntej. Ua tsaug ntau. Cov no yuav muab tus nyuj tshiab no, nyuj tshiab na, kub ntev kawg nkaus no yuav muab coj tso nrau nrog rau los xwb rab. Rab no yog nyuj vaj yias no, yog tib vaj yias rab na. Yuav muab tso nrog rau rab no na, rab no yog xwb rab, rab nyuj nplog na. Sib npaj siab ob tug yog no tso nrau saib yuav zoo cas na. Tab tom na, tso tam sim no ntag na. Ib tsam no yuav tsaus ntuj na, pom tsis tshua zoo lawm na. Nyuj tshiab tsis paub tias yuav zoo li cas na. Muaj ob txhiab haus dej thiab. Tsam no tsis paub tias yuav nrau li cas na. Nrau tshaj li no. Txhob nti, txhob nti, txhob nti. Ua zog tseem me heev na. Nrau xwb xwb na. Ib tsam no tsis paub tias yuav nrau li cas na. Ob tug nyuj no mas nrau tsheej tas tas na. Ua koj no liab, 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 nyob zoo lub liab. Ua lub haib na liab. Khaws lub haib, ua lub haib koj na, ua lub haib koj na liab. Lub haib nyob zoo lub, lub nyob zoo liab. Sib los liab. Coj kub zoo liab. Liab. Coj kub zoo. Liab moob. Liab moob. Tsuj hauv lawm. Liab moob. Moob liab moob. Liab moob. Liab. Liab moob. Liab. Moob liab. Ntsia koj tom siab tus yog pab tsis nta li os. Moob liab. Tus me ntawd, tus liab ne, tus me dua na. Kub mas ntais ib yam lawm. Moob liab. Moob liab, moob, moob, moob. Moob liab, ncaus, moob, moob, moob liab, moob. Tsis ua dog dig thiab lauj, ib tsam nej tsis pom. Raug cia dab xwb. Rub los tab sis pem nrau muaj kev mas. Moob liab. Moob liab, moob, moob, moob liab. Moob liab, moob. Moob liab. Moob liab. Liab moob. Moob liab, moob. Moob. Moob, moob, moob. Moob. Liab moob. Liab moob. Tuav tes dam tav muag. Ob rab nyuj no zoo tshaj plaws na. Tus liab raug ib qho ntawm lub qhov tav muag ntuag rhe los na. Qhov tav muag yoj yoj hauv qaib hauv no na. Tus nrho los na. Nyuj los tshiab xwb, nrau li no yeej zoo nrau zoo heev lawm. Ib tsam. tsam no nrog zoo tshaj plaws lawm, tam sim no tus liab raug loj lawm, ces muab coj los cheem li no. Muab cheem na. Rab liab tseem tsis tau hwm. Cia li muab cheem li no, tsam no tsis paub muaj yog xwb. Rab liab mas yeej raug ib qho lub pob muag loj kawg li nkaus li no. Rab nyuj nplog no nrau zoo tau zoo heev, nrau rab liab no, raug tej pob muag no tu nrho li no na. Yeej nrau zoo heev li no na. Nyuj tshiab nrau li no yeej nrau zoo heev na. Rab no yeej tseem xav nrau na tab sis mas lawv muab cheem li no lawm. Qhov no yuav mam muab txiav vaj tsev. Rab nram no yeej tsis raug qhov twg na. Rab nram no tsis raug qhov twg na, rab no yeej ib txwm nrau lawm, txawj nrau dua na. Yog.